did a bad thing. I regret the thing I did. And you're wondering what it is. I'll tell you what I did. I did a bad. Ne çarşafı ya? Ne çarşafı ya? Ateş olmayan yerden duman çıkarma. Ters yere düşmeden cıngırdanma. Ateş olmayan yerden. You taught a lesson to me that I had to learn. And I'm so sorry cause you let our bridges burn. I said I loved you and I wish I never did. I swear to God you stupid bitch. I thought that we... Benim oğlumu nasıl kandırdın? Ne dedin? Ne yaptın? Kız elma şekeriyle kandırdım. Neyle kandıracağım? Why don't you say so? Didn't even notice. No punches got to roll with. You got to keep me focused. You wanna say so? Yeah. Hadi gel beni bul. Yeni adresim İstanbul. Anlatamam gel gör. Atarız iki tur. This is my cousin. This is my cousin. We are cousins and we have the same grandmother. Everything we own, we never share. Because we are cousins and our parents don't like each other. İşimde gücümde sağımda solumda her yerde sen. Evimde odamda ne işin var ama bıktım artık senden. Bir de artık keşke durup aklıma gelmesen.